كلمتان حبيبتان إلى الرحمن خفيفتان. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны гьадислеринден 171-нчи гьадис. وعن جابر, Жабирден, رضي الله عنه, оьзюгер Аллагь рази болгъур, قال, айтды: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم, Аллагьны элчиси бола эди деп айта. إذا خطب احمرت عيناه, насигьат эте буса, хутба, гёзлери къызарып гете эди. وعلا صوته, тавушу да гётериле эди. واشتد غضبه, ачувланмакълыгъы да гючлю бола эди. Субгьаналлагь. Къарагъыз. حتى كأنه منذر جيش يقول صبحكم ومساكم. Бир де башгъа тюгюл, эртен окъ тез асгер гелди, чапгъын этип деп къычырагъан адам нечик бола? Юртну башын тутгъан адам, масала. Яда ахшам асгер геле тура деп, шолай айта эди деп айта насигьатны. Мен гьар заман айта болгъанман. Шолай эте эди деп айта Жабир. ويقول, айтма да айта эди: بعثت أنا والساعة كهاتين. Мен де ва къыямат гюн де ювукъ болду мен гелмеклигим булан. ويقرن بين أصبعيه السبابة والوسطى. Шу ишарат этеген бармагъы ва ортадагъы бармагъын бир-бирин гёрсетип айта эди: къыямат гюн мен гелмеклигим булан шулай бек ювукъ болду, дей бугъар. О саялы бир де башгъа тюгюл, асгер гелип алгъанда йимик, шо къыямат гюн ювукъ болду деген аламат Пайхаммар гелмеклиги. Бизге булай узакъ гёрюнген булан, гьали бу артдагъы йыллар, 1400 йыл. Алдынгъы оьмюрюне къарагъан заманда дюньяны гетген кёбюсю. Шулай бир аз зат къалгъан. ويقول, айтма да айта эди: أما بعد, ондан сонг, деп шулай айта. فإن خير الحديث كتاب الله. Лап да каламланы яхшысы, ай, киноларынгдан да, лакъыртдан да, къурдаш, бар затдан Аллагьны китабын охуп, шону англамакъ деген. وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم. Эгер тюз ёлгъа тюшме сюе бусанг, гьакъыл береген, илму береген, савлукъ береген, эдеп береген Пайхаммарны суннаты, ёлу деген, оьзюню ёлу. Мугьаммадны ёлу деген, ай, оьзюню, صلى الله عليه وسلم. وشر الأمور محدثاتها وكل بدعة ضلالة. Ишлени лап да яманы деген, янгылары деген. Янгыдан янгы чыгъагъан зат. Гьали биле аласан, яшавда да кёбюсю баргъанчагъа янгы зат булан адамлар пасатлыкъгъа бара. Тюгюлмю? Гьали телефонлар простой ери бар эди. Уллулары чыкъды, огъар гёре пасатлыкъ да чыкъды. Огъар отношениясы ёкъ. Амма динде де бар затны бар кюйде къоюп, алышдырмай къойса яхшы деп айтмаса. Янгы чыгъагъанлары ямандыр. وكل بدعة ضلالة. Гьар нововведение, янгы зат, ай, аслуда, Къуранда, гьадисде шогъар намёк береген, шогъар тартагъан зат ёкъ зат, ضلالة, адашмакълыкъ деген. Адам динни оьз башына, гьа, мен шулай ойлашаман деп этип къоягъан зат тюгюл. ثم يقول, сонг айта эди: أنا أولى بكل مؤمن من نفسه. Мен гьар муъминден эсе оьзюню нафсын шондан, оьзюнден мен бек гьайын этемен. Сен сени гьайынгны этегенден сени гьайынгны, Пайхаммар, мен бек этемен, дей. Вагь, нечик олай? Олай болуп боламы? Бола. Яшны гьайын анасы бек этмейми яшдан эсе? Яш оьзюню уьстюне ас бола, ач бола, юхламай тюгюлмю заманында? Анасы шону бек гьайын эте. Шо анасындан да, атасындан да бек гьайыбызны этген Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. Сени атанг мунча гьадислер сагъа айтмагъан, айтма да айтмажакъ. Уьйретме де уьйретмежек. من ترك مالا فلأهله, дей. Болса да, дей, мен бек тийишли бусам да, дей, шо адамгъа оьз нафсындан, шону малын алмагъа тийиш, аламан деп айтмай чы. Малы, къалгъан малы оьзюгер деген, оьзюню агьлюсюне. ومن ترك دينا, а кимни борчу бар буса деген. أو ضياعا, яда буса зая деп айта, масала, яшлары бар, зая болма болагъан, агьлюсю бар. Шолай ким къойса, فإلي, шо магъадыр, وعلي, ва магъадыр деген. Шону семьясыны гьайын этемен. Шону борчун тёлемекни гьайын этемен. Вагь, нечик эте Пайхаммар алайгьиссалату вассалам, 1400 йыл алда гетген, гьар бусурман адам борчун тёлейми гьали? Нечик тёлей? Билмеймиз нечик тёлейгенин. Нечик о айтар? Оьзюгюз ойлашыгъыз, айтмай онда. Закат акъча пакъырлагъа берилмейми? Ону кимни сагъа о закатны айтгъан, борч этген? Аллагь да, Пайхаммар да тюгюлмю? Борчу барлагъа борчун тёлейсен закат булан. Яшлары сакълап болмайгъан къатынлагъа кёмек этесен, эри оьлюп. Англашылды чы гьали? Муна гьана Пайхаммар алайгьиссалам: «Шончакъы да мен, магъа сиз бек аявлусуз», — деген. Сени атанг сагъа огъуллукъну сени яшларынг этип боламы? Болмай, оьлген сонг битди. А Пайхаммарны сюеген адам, динин сюеген адам шо пакъырны гьайын этип тура. Себеп кимдир огъар? Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. Оьзюнден жаныбыз къурбан болсун, я Аллагь. Гьали, къардашлар, шу гьадисден англашылды: гьар янгы зат Къуранда ёкъ, гьадисде ёкъ, и дагъы да алимлер решение чыгъарып, шогъар къыяс деп айтып ошатагъан зат да ёкъ зат, аслусу ёкъ зат, шодур ялгъан. Гьали бир-бирлер: «Гьа, гьадис бармы?» Гьа, ёкъ буса, тарыкъ тюгюл, отуз тюгюл. Гьадисден къайры дагъы да шариатда салынгъан нормалар бар. Шолагъа къыйыша буса да, шо нововведение болмай. Болмай буса, сен огъар нововведение десенг, сен гюнагьлысан, сен Аллагьны алдында айыплысан, о сёзлеринге жавап бережексен. О саялы ойлашып сёйлеме тарыкъ. Гьадисде ёкъ деп битдирме ярамай. Гьали къарагъыз. Бу гьадис англатды бизге. Адам, гьали къара, лап каламны сыйлысы деди. Лап гьадисни сыйлысы, Аллагьны каламы меники деди, сёзюм деди Пайхаммар алайгьиссалам. Шундан англашылды, адам къайдагъы кинолар булан, сериаллар булан машгъул болмай, лап сыйлы зат булан машгъул болма тарыкъ. Шуну къоюп ташлагъан адам, шуну къадирин билмей, шу магьрюм адам. Кёп затдан гьайран къалгъан адам. Мухарабатул бидъа. Шу гьадис, шу бидъалар, нововведениялар, динге къаршы гелеген затлар болса, шогъар къаршы турмакъны гьайын этмакъгъа чакъырды. Неге? Гёрдюнг чю, ачувлана туруп да этген шу гьадисни. Шу гьадис англатды етимлени, къарт къатунланы, бусурманланы закат акъчасын берип, гьайын этме тарыкъ экенин. Шу имамлар Пайхаммарны орнун тутуп. Англашылды чы. Аллагьу акбар. Аллагьгъа шюкюр болсун, я Аллагь. Шулай динибиз баргъа, шулай Пайхаммарыбыз баргъа, шулай умматдан болгъаныбызгъа. Альгьамдулиллагьи раббил аламин. Вассаламу алайкум ва рагьматуллагьи ва баракатугь. شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب.